Pan nes I bregethu o blaen, just fi ar hys oedd yma di adag lockdown. O, dyddiad da. Oeddech chi yma, just fi a camera oedd yma. Lle oeddech chi 10 mlynedd yn ôl? Jyst chi feddwl yn ôl 10 mlynedd. Be oeddech chi'n neud? Y flwyddyn oedd 2014. Jyst rhywbeth I atgoffa chi, oedd i'r horse meat scandal newydd fod. Os rhaid chi'n cofio'r horse meat scandal. Oedd y bedroom tax newydd dod I fewn, jyst tua 10 mlynedd yn ôl. Fans chwaraeon, oedd Ferguson di rhoi gorau iddi, a Byd Moyes in charge am gyfnod byr 10 mlynedd yn ôl. A nath chi fel capel ddathlu penblwydd Dennis yn 90 oed, 10 mlynedd yn ôl. O pan dwi'n deud hyn, 10 mlynedd yn ôl, o teulu Gwilliams ddim yma. A mae 10 mlynedd, mewn chydig o fisoedd, byddwn ni'n dathlu o Beth dod yma am y tro cyntaf. Law grisia oedd car Salm ar y pryd, a dwi'n cofio Beth yn dod adra yn dweud fod y geiriau ar y sgrin di neidio allan ar ni. A ni fel, sa sgrin mewn capel? A 10 mlynedd ers I rando ar Andrew Secretary yn pregethu a syni bod yna rhywun mor ifanc yn pregethu mewn capel. A 10 mlynedd ers fi ista lawr yma, law grisia, reit anghyfforddus, reit styfnig. Ond eto, hwnna rhywbeth yn denu fi yma. Mae mor dda ydy, mae mor wych pan mae pobl Duw yn eistedd gyda'i gilydd. Felly diolch I tîm Arwain bore yma am gael y cyfle I siarad. A dwi rili di enjoio yr cyfle I droi at y Beibl, achos dwi'n gwybod yna chi ond dwi'n wastio lot amser diwrnod fi fel arfer ar fy ffôn yn sbio ar absolute rwtch. Ond dwi jyst yn teimlo pan dwi yn darllen Beibl, a mae'n rhywbeth prin rili nes yn y mis dwytha yma, dwi wedi rili troi ato fo. Dwi'n teimlo dwi'n wastio amser, dwi'n dod o'na'n teimlo, o ia, dwi wedi cael bydd o rhywbeth hwnna. Os I di mlaen rhod at y llun o lle oedden ni wsos dwytha, mae ni, gathon ni'r plesar I fynd I ddathlu penblwydd Dennis yn 100 oed. Yn Aberystwyth. A sbiwch, dwi wedi zoomio fewn. Chi'n gweld y cardyn oedd ar y mantelpiece. Cardyn gan y brenin ei hun. Ond ydych chi mond yn gorau teilio 10 eiliad yn amser Dennis I wybod pwy mae o yn cysidro I fod yn brenin. A sicr dim Charles mae o meddwl am. Mae arfoniau eisiau gyrru negas I ddiolch i'r capel am ganu penblwydd hapus iddo fo. Diolch am y cardia. Maen nhw wedi cael dros 130 o gardiau I gyd. Mi gafon nhw dros 70 o bobl yn dod I weld yn wsos dwytha. Wedyn pan oedden ni'n cyrraedd o Susan a Stan yn cyrraedd allan o'r tŷ, oedden ni'n mynd I fewn, a dyma nhw'n dweud mae reit brysur yna. A wedyn oedden ni'n mewn ciw wedyn. Ac o Dennis ar foniau'n ista yn stafell ffrynt. A oedden ni'n mewn rhyw fath o ciw yn mynd I fewn, ond gathen ni amser wych yn treulio fo nhw. A Dennis yn deud, pan nes I ysgwyd I law, da ni'n mynd o'n, gadwch chi wybod, a ni'n gwybod sy'n nid yn hapus, gadwch chi wybod fi sy'n pregethu wsos nesaf. Fydda fo. Gna'n siŵr ti'n dyrchafu enw Iesu yn uwch na bob enw arall. A duda wrthyn nhw'n nghar Salem bod fi'n deud hynna. Ia. Dwi'n cofio pan ni'n dod yma gynta a siarad efo Dennis. A bod tro'n ysgwyd llaw am yn hir fel arfer. Ac oedd dweud, mae'n braf cael Cymdeithas, oedd yn dweud. A o'n I jyst meddwl, mae'n braf siarad yn di. Ond I Dennis cael Cymdeithas. Felly mae hwnna di ysbrydoli lot ar y negas yn di rannu efo chi bore yma hefyd. Cymdeithas yw bywyd, da ni di roed fel teitl iddo fo. A un peth ola wan am Dennis, mae'n hollol amlwg bod y mewn cariad efo Iesu Grist. Ar ei ganfad penblwydd, pan oedd yn deud Iesu Grist, o'n i'n gallu teimlo fo. Felly dwi'n gobeithio heddiw, fydda i'n cyfleu chydig bach o'r cariad yna I chi, achos mae'n deud yn Corinthiaid 1:13 adnod 2, falle fo gen i'r dawn I broffwydo, a'r gallu I blymio
i'r dyfnion dyfnaf, neu'r wybodaeth i esbonio popeth. Falle fod gen I ddigon o ffydd I symud mynyddoedd, ond heb gariad. Dwi dda I ddim. Da I ddim. A dwi hefyd yn datgan, mae bob dwi'n dweud heddiw I fi. Dwi'n sgwennu pethau fa, a dwi'n jyst swy fi sydd angen y negas fwy na neb. Felly, os da chi'n gael rhywbeth allan efo gret, ond mae hwn rhyw counselling session I fi, hwn o flaen chi gyd. Felly, troi at y salma, da ni eto heddiw yn rhan yn y gyfres. Mae'r salm 133, da ni'n mynd I wneud heddiw. Mae o yn tua 3/4 ffordd trwy'r llyfr y salma I gyd. A mae yna gyfres o salma. Psalms of Ascents, neu Songs of Ascent, Songs of Ascension, cynnu yn yr ysgyniad. Ond mae yna rhyw 15 salm yn dechrau o Salm 120 ymlaen. A oedd yr Iddewon yn canu hein wrth fynd I Jerusalem ar Bererindod. A ddeisio draws y llyfr yma blynyddoedd yn ôl, Along Obedience in the Same Direction, di enw fo. Awdur y llyfr ydy Eugene H. Peterson, fo nath sgwennu The Message, fo nath aralleirio y Beibl I The Message. A o'n I licio The Message pan nes i'n Christian, wedyn nes I ffeindio'r llyfr. A mae'r llyfr yma jyst yn rhoi myfyrdod ar 15 salm. A mae lot o syniadau yn dod allan o hwn heddiw. A sy'n ni'n argymell rhywun I ddarllen o. Achos mae'n handi, mae'n salma byr. Tydyn nhw'n mynd hir ofnadwy, ond mae yna rhyw thema I bob un. A fel o'n I sôn gyna, oedd yr Iddewon yn canu hein wrth fynd I Jerusalem, a mae Jerusalem di lleoli ar ben bryn, felly yn llythrenol fysa yr Iddewon yn canu fo. A sy'n nhw'n sbio fyny. A wedyn, pan da ni'n darllen Salm 121, mae'n siŵr salm mwy enwog o'r cyfres yma salma. Mae'n deud yn dechrau, dwi'n edrych I fyny'r mynyddoedd, o ble daw helpu mi, daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un nath greu'r nefoedd a'r ddeiar. Ond nhw'n llythrenol yn sbio fyny, felly mwyn a roed rhyw gyd-destun gwahanol i'r salm yna hefyd. A da ni'n gwybod fod Iesu hun di mynd ar Bererindod I Jerusalem bob blwyddyn. Welwch chi ar gwylod y llun yna, mae'r geiriau Hebraeg, yr adnod cyntaf allan o'r salm yma. Wedyn nes I googlo Salm 133, a ddy'r Iddewon, mae'n rhyw gan enwog, mae rhaid yr Iddewon yn canu, a dwi'n argymell chi wrando na fo, achos mae'r can yn reit catchy. Hine ma tov na maim, shefet achim gam iechad. Siwrs yn ni fwy o foi, swn i'n canu fo I chi annan, dwi'n mynd digon o foi I wneud yna. Ond gwglwch o. Ond be ni licio meddwl oedd, waw, hwnna dy sŵn oedd Iesu Grist yn glwad pan oedd o ddeuddag oed, da ni gweld I fynd I Jerusalem. Hine ma tofu na maim, shefet achim gam iechad. Sŵn eitha Cymraeg, yndi. Ond yr union sŵn oedd o'n glwad. Felly, os nhw'n I droi at y salm I hun rwan. Can o'r ymdaith salm gan Dafydd ydi o. Mae mor dda, mae mor hyfryd pan mae pobl Duw yn eistedd gyda'i gilydd. Mae fel olew persawrus yn llifo I lawr dros farf Aron, ac I lawr dros golar I fantell. Mae fel glwyth Hermon yn disgyn ar frynia Seion. Dyna lle mae'r arglwydd wedi gorchymyn i'r fendith fod, bywyd am byth. Dych chi'n cofio'r adag pan ydych chi droi at Iesu Grist? Dych chi'n cofio bywyd cyn, bywyd ar ôl? Os yn pobl licio fan y fideo, pan maen nhw'n troi at Iesu Grist, maen nhw'n dod yn rhan o deulu Duw. Mae bod yn aelod o'r eglwys yn gynlyniad o'r ffydd yng Nghrist. Wrth gwrs, mae yna lot o Gristnogion ddim yn dod i'r capal neu eglwys o gwbl, ond maen nhw'n dal yn aelod o deulu Duw. Achos di Duw ddim yn gwneud deals preifat efo ni, yn dim yn dod ata ni, mae'n adega preifat, mae'n adega intimate, ond mae'r deal I hun byth yn preifat. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n cael ei gyhoeddi. A fel mae Eugene Peterson yn deud yn ei lyfr, does na ddim un Cristion yn unig blentyn. Ond, tydi dod yn Cristion, ddim yn golygu bod ni'n dod yn rhan o deulu cytun a hapus.
Yn anffodus, diolch yn stopio ni fod yn bechaduriad. Mae'r bywyd cyn Crist yn dal y gael effaith ar y bywyd ar ôl i ni ddod i goelio Iesu Grist. Achos mae pobl yn gymlaeth. Da ni'n gymlaeth. Pan ddaru rhywun ofyn i Iesu Grist, be di'r gorchymyn pwysicau un, nath o ddeud, rwy ti garu'r arglwydd dy dduw a tholl galon, ac a tholl enaid, a tholl feddwl. A chyn i rywun gael cyfle i wneud crefydd breifat ar ben ei hun, nath Iesu Grist ddeud ar yr un gwynt, ond mae yna ailyn sydd yr un fath. Rwy ti garu dy gymydog, fel rwy ti'n i garu chdi dy hun. Sa Cristnogaeth gymaint haws, sa fod wedi sticio i'r un cyntaf yna, jyst caru Duw. O na, mae wedi deud ar yr un gwynt, rhaid chdi garu dy gymydog hefyd. Excuse me. Os Duw ydy'r tad, yna, dyma ein teulu. Mae mor dda, mae mor hyfryd, pan mae pobl Dduw yn eistedd gyda'i gilydd. Yn fersiwn William Morgan, yr hen gyfieithiad cyntaf Cymraeg, mae'n deud yn cam ymhellach na jyst eistedd fo'n gilydd, wele mor ddaionnus ac mor hyfryd yw trigo o frodyr ynghyd. Y gair trigo, preswylio, byw gyda'n gilydd, cyd fyw. I fi, mae'r gair trigo yn air cryfach na eista. Mae'n golygu llawer mwy. Mae'n golygu cael cymdeithas, union be o Dennis yn sôn pan oedden ni'n siarad efo fo yma. Yn anffodus, dydy diwylliant modern a'r cymdeithas modern, diolch yn annog i ni rili drigo fo'n gilydd. Da ni'n gallu gwneud gymaint o bethau ar wahân. Da ni'n mynd lot llai cyd-dibynnol, a da ni'n mynd yn fwy annibynnol. Da ni'n magu'n plant ni i fod yn annibynnol. Mae'n byd gwaith ni mynd yn fwy annibynnol. Mae'n byd cymdeithasol ni yn mynd yn fwy annibynnol heb gael cymdeithas iawn efo'n gilydd. Pan mae babi'n dod i'r byd, be di'r peth cyntaf mae babi angen gael? Be di'r peth cyntaf mae babi yn ei gael? Agosatrwydd di'r peth cyntaf. Cyn iddo fo gael ei fwydo, mae babi angen agosatrwydd. Mae'r cwmni a'r cariad yn bwysicach na'r bwyd. Ond be amdana ni? So dwi wedi bod yn gwneud rhyw experiment bach yn yr wsos dwytha yma. Dwi wedi bod yn sbio be mae Beth yn gwneud pan mae hi'n deffro'n bore. Ydy mynd syth i gael bwyd? Na, be mae Beth yn gwneud? Mynd ar ei ffôn. Gael cymdeithas i weld sa rhywun wedi textio hi ar y ffôn. A dyna da ni'n gwneud. Mae gael cymdeithas yn bwysicach na bwyd. Allwn ni fyw heb bwyd am gyfnod, ond sa ni'n gael yn rhoi ar ben yn hunan, fysa fo'n lot anoddach. Felly, gan wybod, da ni wedi cael yn creu i fod mewn perthynas efo'n gilydd i gyd i bynnu, yna mewn beth doeth, bod ni yn rhaid ymdrech i ddod at yn gilydd. Yn llyfr Iago, mae'n deud be di doethineb. Ond mae'r doethineb sydd dod oddi wrth Duw yn y lle cyntaf yn byr. Mae hefyd yn meithrin heddwch, addfwynder, cydweithrediad, caredigrwydd a gweithredoedd da. Mae'n gwbl ddiduaeth a diragrydd. Da chi'n cofiadag pan da chi wedi bod mewn cwmni da, ella mewn parti, dathliad teuluol, da chi'n cofio nôl pan da chi'n tyfu fyny. Oedd na heddwch yna, oedd na addfwynder yna, oedd na gydweithrediad, oedd na garedigrwydd, oedd na weithredoedd da. Dwi'n gwybod pan dwi'n cofio nôl i pan ni'n tyfu fyny, a Nain yn berson bwysig yn teulu ni, a sicr oedd hi yn dangos y nodweddion yna i gyd. Felly dwi'n meddwl mae bod yn ddoeth o be mae'r Beibl yn dweud, a bod sut da ni'n ymwneud efo'n gilydd yn cyd-fynd. Pan daw Cristnogion at ei gilydd ac eistedd gyda'i gilydd, neu trigo gyda'i gilydd, mae Salm yn dysgu ni. Mae yna fendithion yn mynd i ddod. Ond mae Duw yn gwybod, tydi o ddim yn beth hawdd. Mae pobl yn gymleth, da ni'n creu rhwygiadau, da ni'n licio ymbellau yn hunan o bobl a creu rhwygiadau rhyntha ni. Ond dath Iesu Grist ar y groes
i dorri'r rhwygiadau yna. Gath y llen yna i dorri fo bod ni gyd yn dod i fewn. Dim jyst rei yn dod i fewn i sancteiddrwydd, bod ni gyd yn dod i fewn. Nath Iesu fyw a gweithio efo 12 disgybl. A na fendithio yn diri yn digwydd. Ond oedd o'n hawdd. Yn Acta 2 a 5, mae'r eglwys yn cael ei sefydlu pan mae pobl gyda'i gilydd unwaith eto, mae'n dweud. Ond yn fuan, mae yna rwygiadau yn dechrau dod a pobl yn cefnu. A mae'n annog un gweinidog i sgwennu atyn nhw a dweud, mae'n bwysig yn bod yn dal ati i gyfarfod a'n gilydd. Mae rhai pobl di stopio gwneud hynny. Dylen ni annog ar y buddio'n gilydd drwy'r adag. Oherwydd pan mae Duw yn gweld i bobl yn dod ati gilydd ac yn gweld y ffrwyth o doethineb yn dod allan o'na ni, mae'n cael ei blesio. Felly y cwestiwn dylen ni ofyn yn hynna'n heddiw ydy, dim yda ni am gymryd rhan mewn cymdeithas efo'n gilydd, ond sut da ni yn mynd i gymryd rhan mewn cymdeithas efo'n gilydd. Mae ail rhan yr Salm yn rhoi cymariaeth i ni o be ydy dod at ein gilydd. Mae fel olew persawrus yn llifo lawr dros farf Aron ac i lawr dros golar ei fantell. O pwy oedd Aron? O, mae Aron yn enw eitha cyffredin dal i fod heddiw o holl enwa yr Hen Testament. So ni'n mae Aron yn eitha cyffredin. Dwi'n nabod lot o Moses, ond dwi'n nabod dipyn o Arons. Dyma la, mae'r Ramsey, capten pêl-droed Cymru. Aaron Wainwright, gigs rygbi sy'n nabod, mae o'n chwarae rygbi i Gymru. O'n i'n gobeithio sa Sean Jones, achos mae Aaron Ramsdale, keeper Arsenal, ond ei Sean yn meddwl, sa fo'n licio hwnna. Ond pwy oedd Aaron? Brawd Moses oedd Aaron. Sbych dwi wedi dysgu hyn yn wsos yma, neu licio dysgu bydda. Oedd ar un o'r lefiad, sef offeiriad, a da ni'n dod i nabod amdano fo'n Exodus 4, lle mae'n dweud, erbyn hyn roedd yr arglwydd wedi digio gyda Moses, iawn, beth am dy frawd Aaron y lefiad, dwi'n gwybod ei fod e'n gallu siarad yn dda. So pan oedd Moses yn protestio fo Duw, please paid â dewis fi i rannu'r negas. Da ni'n clywed am Aaron. Ac os ywch chi mlaen i penod 29 yn Exodus, mae Duw yn rhoi gorchymyn i Moses i eneinio drwy dywallt yr olew ar ei ben. Dyma sut mae Aaron a'i feibion mynd i gael ei hordeinio. Mae olew yn symbol o bresenoldeb Duw ac arwydd o ysbryd Duw yn y Bibl. Mae olew yn gynnas. Mae'n disgleirio. Mae'n meddalu'r croen. Mae'n rhoi arogl da i bobl. Ac mae hefyd yn fyma yn cynrychioli cymdeithas. Mae yna gynhesrwydd i gymdeithas pobl Dduw. Yn bwysicach yma, mae olew yn cael ei ddefnyddio i eneinio person. Mae'n deud yma fod trigo gyda'n gilydd fel fod Cristnogion yn gweld yr olew yn disgyn i lawr y pen, y gwyneb, y barf, y sgwydda a'r naill Cristion a'r llall. Dwi rioed i gael fy eneinio'n iawn. Ges i bedyddio am unwaith, ond un atgof gen i o gael yn eneinio oedd pan ma'n i'n syrhyw pan ma'n i'n Form 1, oedden ni'n gael ar y pryd yn yr hen ysgol segontiwm. Ac o'na draddodiad o eneinio pobl o fyna ar ei pen blwydd, sef lluchio wya a blawd ar ei penna nhw. Egio oedden nhw'n gael o fo. Ond mae'r teimlad ag ar rhywbeth ar eich pen, mae o'n rhoi chi hollol ar wahân, a dwi'n cofio, o'n i'n petrified amdano fo. A dwi'n cofio dynas lollipop, o'n i'n rhedeg i ffwrdd o'r ysgol, a plant rhedeg ar ôl fi, a dynas lollipop jyst gafal fi, a nath y wya dal mynd ar y menu. Ond mae'r symbol, a mae'n lot o traddodiadau dros y byd i gyd, lle maen nhw'n rhoi rhywbeth ar ben person, mae o'n rhoi y person ar wahân, ond y fyma, mae'n golygu eneinio, gael ei wneud yn rhoi rôl sanctaidd. Gafodd Iesu hun i eneinio, just cyn diwrnod ath o fynd i Jerusalem ar gefn yr asyn. Da ni'n dysgu roedd o'n bwyta pan ddath gwraig ato gyda jar alabaster hardd yn llawn o bersawr drud a thywallt y persawr ar ei ben.
A pan nath hyn digwydd, hyn nath ysgogi Judas i gefnu arnyn ni gyd a mynd draw i ddeud wrth yr awdurdodau lle oedd Iesu. Felly mae'n einio yn eitha symbolig. Ond mae'r gymhariaeth yma yn yr salm yma yn annog i ni edrych ar yn gilydd fel bod ni wedi cael yn einio. Pan da ni'n dod at yn gilydd a creu cymdeithas, da ni fel Cristnogion, mae Duw yn einio ni gyd. Felly pan da ni'n gweld hynna, mae'n bownd o gael effaith ar sut da ni'n mynd i sbio ar yn gilydd pan da ni'n dod i gymdeithas efo'n gilydd. Mae'r ail ddarlun mae'r salm yn ei roi ni ydy mae fel gwlyth Hermon yn disgyn ar frynia Seion. Mae mynydd Hermon bron i 2 gwaith uchder y Wyddfa. Mae rhyw 2,800 metr o uchel. Mae wedi leoli tua 100 milltir i ffwrdd o Jerusalem, lle diom yn agos iawn. Ond oedden nhw'n gallu gweld y mynyddodd mawr yma yn glir. A mae'r gymariaeth yma felly yn cyfeirio bod y glith yn disgyn lawr ar frynia sych Seion. A mae glith y bore, dwi'n meddwl ydych chi wedi bod yn campio neu carafanio, a ydych chi eisiau mynd i'r toilet yn y bloc toilet. A dwi'n meddwl os ydych chi wedi y camgymeriad yma, ydych chi'n gwisgo just, neith sgidiau yma. Ydych chi'n diweddu gwisgo trainers gorau chi. A ydych chi'n mynd i'r bloc toilet, ydych chi'n dod yn ôl, ydych chi'n hollol drenched. Mae glith y bore yn eitha trwchus, ond mae glith ar fynydd yn fwy trwchus byth. Mae yna ddiod oes Mountain Dew energy drink. Dwi'n gwybod os mae rhywun chi'n gwybod. Dwi'n cynghori neb i yfad o. Achos diom byd i wneud â Mountain Dew. Mae'n hollol energy drink. Ond mae glith y bore yn rhywbeth mawr, mae'n rhywbeth cry, mae'n rhywbeth trwchus. A mae rhywbeth ffres. Mae'r glith na'n dod bob dydd. Diom yr un glith a diwrnod cynt, mae o'n glith newydd bob un diwrnod. Ac felly mae'r Dafydd efo yma yn cymharu pan dyn ni'n dod at yn gilydd. Mae yna rhywbeth ffres yn gallu digwydd yna ni. Mae rhywbeth newydd yn gallu digwydd yna ni. Mae Duw yn defnyddio ni. Ac felly, wrth ddod at yn gilydd, da ni'n gallu fod yn ddisgwylgar bod yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd yn brodyr a'n chwiorydd ni yn Grist. Ac felly rhan olaf y salm, dyna lle mae'r arglwydd wedi gorchymyn i'r fendith fod, bywyd am byth. O pan mae'n cymdeithas ni yn gynnas fel yr olew, a'r disgwyliadau yn ffres fel glith y bore, da ni'n cael blas o fendith bywyd tragwyddol. Ac felly mae hi'n ddoeth i ni dod at yn gilydd i eistedd, i siarad, cymdeithasu, gwrando, cysuro, gweddio, chwerthin, crio, cytuno, anghytuno, madda, edifarhau, trigo neu cael cymdeithas. Achos dyna ydy cynllun Duw o'r dechrau un, o Genesis ymlaen, bod ni'n dod at yn gilydd a cael cymdeithas. Dyma oedd y bwriad. A dyma felly beth i her Cristnogion ni fel ni heddiw yn Gaernarfon, sut da ni'n mynd i gael cymdeithas. Fel nes i ddeud ar y dechrau, pregath i fi ydi hwn. Sut dwi'n mynd i ddod yn fwy ar ran o'r eglwys yma. Ella fod o'n pregath i chi hefyd. Mae yna gyfleoedd i chi ddod a cael cymdeithas yma heblaw am ista yn ystod y gwasanaeth. Mae yna ser bach, cafla chwmni, pobl ifanc, twmpath ddawns, gwyl car Salm, grwpiau cymuned. Pam bod yr holl bethau yma yn cael eu trefnu? Canis yno gorchmynodd yr arglwydd y fendith, sef bywyd yn dra gywydd, bywyd am byth. Felly dwi'n orffan bore yma efo dyfyniad o araith enwog Dr Martin Luther King. Fel ydych chi'n ymwybodol, oedd o'n aelod blingar iawn yn ymdrechion pobl ddyn yn America nôl yn y 60au i gael hawliau cyfartal. Ac yng nghanol yr holl dyrbini o Dr King yn dyheu am gael y cyfle i gael cymdeithas
gyda'i gyd Americanwyr. Yn ôl y sôn yn yr araith enwog yma, yr araith enwog yn Washington, lle oedd yn siarad i 250 o filoedd o bobl, oedd o'n teimlo bod o'n dechrau colli y dyrfa. Felly be nath o gadael un nodiadau oedd wedi paratoi yn barod a troi at ei fyfyrdod Cristnogol. I have a dream oedd ei eiriau enwog o, ond dim ei freuddwyd o, ac oedd o'n gwybod yn iawn. Dim ei freuddwyd o, ond yn sôn am, ond breuddwyd Duw. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day right down in Alabama, little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. I have a dream today. Mae Iesu wedi cael gwarad o unrhyw rwygiadau da ni'n creu rhwng yn gilydd. A'r oll sy'n angen i ni wneud ydy camu fewn i sancteiddrwydd a dysgu sut i drigo, sut i gael cymdeithas efo'n gilydd. Ac felly, dwi'n mynd i aralleirio yr adnod ola un yn y Salm yma. Mae mor dda, ydy mae mor hyfryd. Mae pobl Duw yn cael cymdeithas gyda'i gilydd. Dewch i ni weddio. O Dduw Dad, diolch am y cyfle i gael siarad efo'r teulu Salm bore yma. Diolch fod gynna ni gymdeithas yma. Diolch bod ni gael cyfleoedd i ddod yn rhan o gymdeithas. Helpa ni gyd i feddwl sut allan ni fod yn rhan o'r gymdeithas, sut allan ni fod yn ddoeth yn y gymdeithas yma. Diolch Duw bod chdi wedi tywallt y ras yna ni, fo bod chdi'n caniatáu hyn. A dwi'n cyflwyno gweddill y diwrnod yn dy enw di, Iesu Grist. Amen.